Ơ ƀuôn sang, mơ̆ng anai ƀing ta ih mơ̆ sĭt lăng kơ mơi. Tơ anai, ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih djăp anih pơ tring kơ tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rơnŭk ƀuôn sang. Lu mơi dŏ anai ta ƀuh tring anai, mơi ƀuh lu ta tơlơi hơdip Yuan kơ ană ƀuôn sang, lŏn ala ta ñu mă mơ̆n. Anai kơ ih rô anai rai ta lăng ƀing yua thŏng ñu kăn mă mơ̆n kơ ta. Anŭn ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip ƀu či. Lu mă mơ̆n kơ ta. Anai yơh kơ ta anai lĕ, lĕ kru. Ră anai tơ ƀing ƀuh. Tơ kơ pô kơ tŏ hai anai. Tơ kơ lĕ tơm thu. Samơ̆ yơh kơ ta lĕ mơ̆ pô dih, bang pô dih, mơ̆ pô dih, bang pô dih. Mơ̆ pă biă. Biă mơ̆ng tơlơi đĭ, tơlơi dua. Biă mơ̆ng tơlơi ta ƀu kơnang ôh, ta pô kơnang kơ Yuan ta. Yuan ñu pă Yuan. Ñu nao pơ Mi mơ̆ Yuan. Kơ ta nao pơ Mi mơ̆. Arăng tị nạn ta tị nạn mơ̆. Yua kơ ta ƀu lăng ôh, či lăng. Ta kơnơ̆ng pơđĭ kơ ta pô. Tơdah ta rơwê lĕ pơsua ngă khua. Soh mơ̆. Pơhil hĭ ta dơ̆ng. Anai kơ ƀuh anai yơh ƀuôn sang anai ƀă. Ih ƀă mơ̆ hơdră. Tơlơi anai kơnơ̆ng ană čơrơ̆ pê tơmŭ đĭ. Plei ƀuh kơnuk. Ñu thâo lĕ thâo sa jơlan, ta ñu thâo đăp kơ mih hĭ gah. Lu tơ kơ dŏ pơ Thái anai hă, lu ñu ƀing klei. Đa ta pơ Mi dơ̆ng, dơ̆ng. Pơ Mi dơ̆ng, kơ tơlơi bruă anai mơ̆ lĕ tui lah. Yuan lu mơ̆ mă. Ai kơ klei bĕ, đa ană biă ñu, đa kơnung djuai ñu, đa ƀu klei. Ƀu ri mơ̆ plei tih lĕ, bruă rơwê lĕ. Arăng kiăng mơñi, arăng mă lŏn ala, arăng krư̆ yua tơlơi đaŏ. Samơ̆ ri kơ Thái lĕ, truh pơ Mi lĕ kiăng klei. Hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn ta rơngot mă tơlơi yua anŭn pă. Anŭn ră anai ta ƀuh lĕ ƀing tring, kơ tơlơi rŭng răng, kơ bruă lŏn ala. Rĭm kual, tơlơi rŭng răng, yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna brơi tah tơlơi đaŏ. Tơdah kơnuk kơna brơi tơlơi đaŏ. Anŭn yơh tơlơi sang. Anŭn hrơi anai kâo mơ̆ tơlơi sang, tơlơi rơleh biă. Yua kơ ta kâo mơ̆ đĭ màn hình prŏng yơh tơlơi sang. Anai kâo brơi mơ̆ng tơlơi điện thoại đĭ. Tơlơi sang. Mơi thâo lu mơnuih kiăng tơlơi rơngai. Lu mơnuih kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Sa yua kơ ñu ƀu gir ƀu či. Ƀu hmâo. Kiăng tơlơi pơklaih. Ñu thâo mă kơ bruă. Mơ̆ng lĕ truh pơ Mi, ƀôdah truh pơ Thái, kơ arăng kơ ñăm mă bruă kơ čem pơ sang, tăp năng hră arăng kăn lŏ. Anŭn. Ñu pơ Mi lĕ, bruă ƀôn sang kăn lăng, ñu kơ ñăm mă bruă kiăng hmâo prăk kơ yơh. Hmâo prăk kơ yơh. Kơ wê lu. Hmâo prăk kiăng lĕ Việt Nam. Kiăng blơi lŏn Việt Nam. Blơi lŏn ta pô, lĕ blơi lŏn ta pô, hiư̆m pă. Anŭn tơlơi anŭn tleh mơ̆ng ană tring ƀuôn sang. Anai kơ tleh. Pơtô anai anai kơ ƀuh lu ta. Anŭn tơlơi anai ƀuh leh hăng kơ anai tăp lu arăng trôm tơ ană ƀuôn sang arăng kiăng kơ ñăm kơ ană plơi pla ta lĕ. Yua kơ tổ chức kơ Thái Lan anai kiăng sang pran. Sa jơlan lu. Anai ƀuh pô dih, pô dih lah. Mă anăn, ƀuh pô dih, pô dih mă anăn. Pô hlơi sơplai kơ ƀuh. Anŭn anai kơ lăng, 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 lăng. Tơlơi mă anăn anŭn mơ̆ng thun kơ rai thun 2018, thun kơ rai anŭn ka ƀu lĕ ƀing hlâo. Čŭk truh kơ anai. Ƀuh ră anai lĕ ƀu thâo či lĕ mơ̆. Tơ mă anăn lĕ ƀu thâo lu. Pơ Mi lĕ kơ pơ Mi tŭm tơpul. Ƀu thâo ƀu ƀuh kơ ñu. Pul lĕ tơpul dih, pul dih. Hơdip. Adai kơ ană mơnuih pô mâo drơi pô ngă mă, mâo drơi pô ngă mă. Lĕ ñu pơklaih kơ mă ƀôn sang. Yuan anai, ih ƀuh Yuan, ñu rŭ kơ Yuan, ñu ƀu kiăng ngă kơ pô. Yuan pơklaih ta pô, ñu mă ngă kơ ta pô, ta pô, ngă ta pô. Anŭn kơ pô, anai kơ pô, ngă hyu, anai kơ hyu, anai hyu kơ pô, hyu kơ pô. Ană ƀôn sang kâo, čô kơ pô, tăp năng kâo pơsan ñu ai ri, ƀing mơnuih. Mơ̆ng kơnai ñu pô, đa pô kơ ñu pô, dăng Đê dăng mơ̆, dăng Jrai dăng mơ̆, ri dŏ arăng Thái, tị nạn, tị nạn mơ̆. Ñu hră ƀơi nao UN. Samơ̆ dŏ ñu dua tlâo thŭn ñu mă ƀĭ, tơ̆ng tơ̆ng hiư̆m pă tơlơi tơ̆ng pô anai dŏ anai ñu glĕ pô ƀai dih. Glĕ lĕ ñu ri dŏ. Hiư̆m pă djơ̆ mơ̆n ñu arăng yap ñu mơnuih tị nạn. Ñu anŭn mơnuih tị nạn. Ñu kơnơ̆ng ri kiăng prai hĭ kơ ngă đôč. Yua anŭn lĕ tŭ klum lĕ gŭ ră anai ƀing kơ hơdră. Mơ̆ tơgang mơ̆ čĕ kiăng ƀing mơnuih tơpul lu. Mơnuih tơpul lu kông sản ñu mơ̆ lu mơ̆. Sĕ anŭn ñu kông sản. Ƀing mơi kiăng čĕ kiăng, mơi kiăng čĕ kiăng. Samơ̆ mơi lăng kơ hơdră anai lu. Mơi wơ̆t kơ yang tơlơi pơpă rĭm kơ mơi. Rĭm thŭn. Lu mơi thâo kơ kiăng. Samơ̆ kơƀah pô tăt lan. Anŭn tui thâo anai yang mơi ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta khăp mă wơ̆t dŏ pơ Mi wơ̆t dŏ Thái. Kiăng mă kơ mơi anai. Hil mă kơ Yuan. Samơ̆ pô pia lan ƀing, pô pia lan ƀing blao. Tăp năng kiăng kơ Yuan đôč. Tăp năng ngă yua kơ kiăng prăk đôč. Tăp năng ngă kiăng pơđĭ kơ pô đôč. Hiư̆m pă ană ƀôn sang kơ kiăng lĕ. Tăp năng tơdah ih hiăp ñu ƀuh mơi hmâo prăk lah ƀuh thâo nao. Kiăng kơ Yuan, Yuan kơ hmâo prăk. Ƀuh Yuan ñu nao mă prăk, arăng mă prăk, ta nao mă prăk, Yuan ta mă prăk, tŭm thŭn lĕ ƀuh mă prăk. Kŭm kŭp tơ nao ƀôn thŏng lĕ. Yua anŭn ñu rơbŭ sat. Mơi ƀuh mơi čri tŭ lăng. Yua anŭn kơ mơi dŏ lăng kơ anai tui, mơi tăp biă, mơi lăng kơ anai lĕ lăng mơi ba. Hrơi anai mơi tăp mơ̆ anai tổng thống Donald Trump ñu dŏ mă prăk anai. Ñu mă prăk anai lĕ kiăng ƀă ñu djai samơ̆ ñu djai hil tổng thống Donald Trump. Samơ̆ arăng hil kơ prăk ñu ngă djơ̆. Hlâo ñu kiăng pơrơmut mơnuih mrâo hiư̆m pă ñu tơbiă hĭ abih ƀing mơnuih soh sat, ƀing mơnuih plư, ƀing ƀơ̆ng ngăn, ƀing ngă ƀai ngă sat mơ̆ng lŏn čar ñu. Anŭn kah ñu pơrơmut mơnuih mrâo. Mơnuih mrâo lĕ tŭm ƀing mơnuih tŭ juă pơmă. Hơdră mơnuih mrâo. Leh dŏng lŏn čar pơkŏn hơnai ƀuh čar Canada, New Zealand, Phần Lan, Úc. Hơnai lĕ. Hlâo ñu dŏ kiăng mơnuih hơnai pă ñu ngăn chặn hĭ ñu kiăng chính phủ ñu lĕ ñu lăng hơnai lĕ lŏn čar kơ ñu lĕ. Tơl ñu dŏ jum mơnuih ƀing tị nạn lĕ. Jing mơnuih ƀing tị nạn, ƀing tị nạn, ƀing tị thực. Tị nạn jing tơlơi plư hrăm ar, ñu hrăm ar, đĭ hrăm ar, ñu pô tơlơi hrăm ar mơ̆n. Ñu anŭn. Mơ̆ng anai bơni ƀing ta ƀôn sang, bơni čih tơlơi, bơni tar ƀar.